Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1, eski gagn drwa zwe kart san met larzan? Alor, kontrerman a bann zwe de sosiete, tel ke Scrabble, alor, donk, zwe kart, azordi, li et rekoni kom zwe de bann delinkan. Se bann gambler ki zwe kart, se bann dimoun ki dan dezobeisans, bann vakabon dan kwin semin, et cetera. Alor, donk, zwe kart, se pa enn zwe ki nou apel zwe de sosiete. Li nepli et konsidere kom zwe de sosiete. Alor, donk, nou, mizilman, nou pa gagn drwa fer bann pratik, fer bann aktivite ki et atribie, ki exkliziv, oubien ki et idantifie par bann dimoun delinkan. E deziem parti sa kestion la, fer bann trik mazik zis par ilizion, kart la disparet. Alor, se enn form de sorselri. Lasorselri diviz an trwa. Sorselri ki servi shaytan, sorselri ki servi ilizion, sa osi se enn sorselri ki an parti ena pratik de satanik, e sorselri ki plito se bann trik de lame. Alor, tou le trwa haram, tou le trwa haram, sorselri ki servi e sers ed avek shaytan, oubien ilizion ki ena pratik, enn parti ladan, li ena enn pratik avek djinn, e osi trik de lame. Tou le trwa haram, me zot gravite li pa parey. Le de, sorselri ki servi shaytan, pena okenn dout, se koufr, se shirk. Sorselri ilizion, di moman ki pe servi ilizion, pe kapav pe servi ilizion par lintermedier de bann djinn, sa osi se enn form de shirk. Me si selman ilizion, bann zafer siantifik, oubien bann trik de lame, sa li haram, me li pa shirk. Alor, kifer li haram, me li pa shirk? Parski li enn mwayin al ver sa gran form de sorselri. Alor, tou kiksoz ki li enn debi pou enn gran, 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 gran derapaz, Lislam, li cancel li alabaz. Alor donk, tou le trwa form de mazi, li kondanab an Islam. Kestion swivan. Kouma pou fer pou deal avek dout? Sirtou dout anver momem. Sa fer mwa pa kapav pran bann desizion, inpakte lor mo negativite, inpakte lor mwa negativman. Ki Lislam dir lor la? Lislam ordonn bann mizilman pou pa viv dan dout, nou bizin viv dan lasertitid, nou pa gagn drwa viv, res dan dout. E dout, li vinn depi shaytan an premie, li kapav vinn depi ou leta despri, oubien li kapav vinn depi dimoun, dimoun met dout dan ou latet. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ya'ti ahadukum ash-shaytan." Shaytan pou vinn ver zot, "Fayaqulu, man khalaqa kadha, wa man khalaqa kadha." Shaytan pou vinn ver zot, pou dir zot, "Me kisannla finn kre sa, kisannla finn kre sa?" Alor donk, ziska ki li pou dir ou, "Kisannla finn kre Allah?" Alor donk, kan enn dimoun arive, li gagn sa bann doutans la, "Falyaqul amantu billah," ki li dir, "Mwa amenn iman dan Allah," "walyantahi," ki li arete avek fatig so latet. Li arete pran sa bann dout la kont. Alor donk, sa ki mo konsey ou, nimero 1, aret fatig ou avek doutans, viv dan larealite, viv bann kiksoz konkre, rasionel. E sers enn ed, toudabor avek enn sikolog de renon, ki enn dimoun ki ena vreman metriz de lasikolozi, li kapav get enn kout kifer ki pe amenn sa bann dout la dan ou latet, e osi pran kontak, zot kapav pran kontak avek momem, inshallah. E nimero telefonn, li deza ena lor Facebook. Alor, inshallah, nou kapav met enn rankont, e nou get enn kout ki pe pous ou pou gagn bann dout parey. E inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala fer ou trouv bann solision. Kestion swivan. Salam aleykoum, ena enn hadis ki trouv dan Sahih Bukhari ki dir ki bann Zwif e bann kretien pa tenn seve. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou fer lekontrer de sa bann la. Eski ou kapav donn enn eklersisman lor la? Jazakallahu khairan, de lapar de nou frer Abdul Kadou. Dan Lislam, parski nou ena enn relizion ki parfe, e lexanp Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li parfe, nou pa bizin alternatif, nou relizion ena tou sa ki meyer, nou ena pli gran model, se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou pena pou al sers fason de viv oubien bann pratik avek lezot pep. Alor donk, dan Lislam, meyer kiksoz, se nou pratik nou din e nou swiv lexanp Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, pou set rezon, li ti toultan diferansie li avek bann kretien, bann Zwif e bann idolat. Parfwa li dir khaliful mushrikin, fer diferan avek bann idolat. Parfwa li dir khaliful yahud wan nasara, fer diferan avek bann Zwif e bann kretien. Alor sa hadis ki trouv dan Bukhari, ki raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "إن اليهود والنصارى", sertennman bann Zwif e bann Kretien, "لا يصبغون", zot pa tengn zot seve. Savedir sa a lepok. A lepok, setadir, sete pa bann pratik ki ti koni parmi bann Zwif e Kretien. Alor, "فخالفوهم", Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, kontredir zot, fer diferan avek zot. Alor donk, tengn zot seve. Me isi, tengn zot seve, li pa vedir zeneral. Vedir, tengn zot seve, nimero 1, savedir nou tengn, an islam, nou gagn drwa tengn seve, me selman an evitan kouler nwar. Nou pa gagn drwa tengn kouler nwar. Me nou gagn drwa tengn maron nwar, nou gagn drwa tengn maron fonse, rouz, bann brin, blon, tousala, nou gagn drwa. Savedir de kouler, trwa kouler nou pa gagn drwa tengn. Nou pa gagn drwa tengn kouler nwar. Sa hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "لم يشم رائحة الجنة", selwi ki tengn so seve avek kouler nwar, li pa pou santi parfin paradi. E nou pa gagn drwa tengn nou seve avek bann kouler ki li pa form parti dan kouler ki insan zot seve ete. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan Koran, "وليغيرن خلق الله", Shaytan pou fer nou sanz nou natir imenn. Alor donk, enn dimoun zot seve, li pa kouler ble. Li pa kouler ble, nou pa gagn drwa tengn seve kouler ble, kouler ver. Parski li pa form parti dan kouler ki enn insan zot seve. E trwazieman, nou pa gagn drwa tengn enn kouler ki ou pe tengn li akoz lamod. Si ou pe, par exanp, lamod la, blon. Alor donk, ou pa pe tengn blon akoz ki ou pe zis kasiet sa seve blan la. Ou anvi tengn li blon akoz lamod. La, dan sa ka la, ou lintansion pa bon, lerla li vinn enn kiksoz ki pa gagn drwa. Sinon, ou gagn drwa tengn tou kouler ki kouler seve imin, e ou gagn drwa tengn li, me an evitan kouler nwar. Kestion swivant. Salam aleykoum, mo anvi demann enn kiksoz, si mo ena lamone dan labank, larzan dan labank, e mo gagn lintere lor la, eski mo kapav donn sa mo paran pou pey so lokasion? Lamone, larzan lintere, se enn larzan ki malprop sa. Nou pa gagn drwa donn nou paran larzan malprop. Li pli pir ki larzan enn dimoun ki'nn al vann so lekor, oubien ki'nn al zwe, vedir jeu de hasard. Alor donk, si ou anvi vreman, si ou ker pou ou mama, papa, si ou kontan ou paran, kifer ou donn li larzan malprop? Donn li ou larzan ki ena dan ou kont. Alor sa, se enn prev, vedir lamour e respe ki enn zanfan ena pou so paran. Me si ou pena ase larzan, alor donk sa larzan ki lintere la, sa ki ou ena pou fer, ou bizin debaras li, donn li dimoun pov. Donn li dimoun pov, me pa donn ou paran sa larzan la. Donn li dimoun pov, setadir ou pe debaras li ver dimoun pov. Dimoun pov, li, dan sitiasion kot li pena swa li. Lerla ou kapav donn li sa, me selman ou pa donn ou paran larzan lintere. Kestion swivan. Eski enn misie inn fer nika ek enn madam ki travay e li zis fer so faraz dan lekoup, setadir li tir rasion e bann ti depans lamezon parsi parla? A note ki li res ansam ek so paran e so paran ki fer boukou zafer, kom aste dipin lematin, sanz bonbonn gaz, get bann travo, et cetera. So devwar est akonpli. Eski misie la so devwar est akonpli? Kan so madam dir li ki li deserve enn tigit letan osi, enn tigit so kooperasion dan lamezon, vi ki toulede travay, e lamazorite letan, li res travay mem, lor telefonn ziska tar leswar. Pena enn vre konversasion amikal, enn vre santiman damour dan koup. Li dir madam la ki so lobligasion sa, servi so misie. Savedir madam la so lobligasion se servi so misie, e li dir pe akonplir tou so devwar anver so madam, e ena osi enn kondision ki misie la inn mete dan koup la ki gagn drwa al kot so mama zis de fwa par mwa. E eski madam la pa gagn drwa pran so khoula dan bann sitiasion kot li santi li depressed e vreman a enn pwin kot li pa kapav siporte? Alor, definitivman, bazan lor sa ki ou finn dir, sa misie la pe mal azir anver ou. Se pa enn fason ki enn zom marye azir, parski ou pa enn esklav, ou pa enn servant dan lakaz. E mem vizavi enn servant, enn esklav, Lislam finn montre pou viv meyer ki sa. Alor, savedir si ou ni enn esklav, ni enn servant, li sipoze ena enn respe pou ou, li sipoze pran ou, vedir a par egal. Ou enn madam, li enn misie, sakenn ena zot, vedir drwa. Ou ena drwa lor li, ena drwa lor ou, savedir dan sa fason ki ou finn dir la, se enn dimoun ki, se pa enn dimoun korek, se pa enn dimoun ki pe respekte drwa ki Allah finn inpoz lor li vizavi ou. Me selman, deziem parti ki ou pe dir la, eski ou gagn drwa pran khoula? Khoula, se pa enn kiksoz ki koze koumsa, sa. Fodre nou swiv bann etap. Nimero 1, bizin asize, misie, madam, sey rezoud problem la. Si problem la pa rezoud, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما." Amenn enn dimoun saz parmi kote garson, enn dimoun saz parmi kote tifi, asize a kat, explik problem la, lerla sa de la zot kapav ede pou met, vedir lakorite ant misie madam. Si sa osi pa reysi, lerla ou amenn enn alim, ou kapav vinn kot mwa, vini avek ou misie, nou asize, nou gete kouma nou kapav sorti dan sa difikilte la, kouma nou kapav met enn lord ladan. Si sa osi pa reysi, lerla ou al ver khula. Savedir khula, se pa enn kiksoz ki, kouma enn kiksoz, kouma enn menaz pa pe marse, nou al dir khula. Sa se enn lamod ki fek vini sa. Enn nouvo lamod ki an sirkilasion azordi. Kouma enn maryaz pa pe mars bien, galoupe al rod khula. E nou gagn sertin, malerezman, sertin bann dimoun, kouma enn madam vinn devan li, sirtou si madam la li zoli, sirtou si madam la ena larzan, nek presipite pou, vedir, kas lakaz. Li pa koumsa sa. Nou bizin per Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, swiv bann letap ki nou finn dir, lerla apre nou kapav gete eski merit demann khula oubien non. Kestion swivant. Salam aleykoum, Sheikh. Ki bann prinsip konsernan kan nou al enn vizit lakaz kot enn dimoun mayet, de lapar de nou frer Mohammad? Nou apel sa tazia. Tazia vedir nou al prezant nou kondoleans. Kondoleans a la mezon d'enn dimoun ki ena enn defin dan so lakaz. Alor, ou ale, ou pa pas lazourne, ou fer 5 minit a 10 minit maximum, zis ou donn li enn konsolasion, ou rapel li so devwar. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, li ti ale, li ti rapel zot, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un", sertennman nou tou pou Allah e nou tou pou retourn ver li. "Inna lillahi ma akhadha wa a'ta, wa ma a'ta." Pou Allah sa ki li finn pran e pou Allah sa ki li done. "Wa kullu shay'in indahu li ajalin musamma." E tou kiksoz opre d'Allah, li pou enn dele. Tou dimoun pa pou viv eternelman lor later, tou kiksoz ena enn dele. Nou osi parey, nou ena enn dele lor later. "Faltahtasib", alor, ki to pran pasians, vedir ki to sers rekonpans avek Allah par to silans, "wal tasbir", e ki to pran pasians. Sa se enn dua ki nou lir, ki trouv dan Bukhari, ki nou lir kan nou al rann vizit. Kouma nou fini fer sa, nou sorti lakaz, nou kit sa dimoun la anpe, nou pa fatig li dan so lakaz, nou retourne. Kestion swivan. Salam aleykoum, pou kourbani, ena boukou bann bef dan park pena 2 an. Kan ou demann sa bann dimoun la ki travay lor park la, zot dir ou, wi, bef la ena 2 an. Si ou pa krwar, al ouver so labous, ou gete ki li pa posib. Dan lepase, mo finn pran bef apre kourbani, lerla nou finn remarke bef la pa ti ena 2 an. Dan sa ka la, ki nou bizin fer? Propriyeter bef dir li ena 2 an e li pa posib pou tcheke ledan bef. Eski nou bizin krwar propriyeter la oubien lor parol, de lapar de nou frer Ismet Kodabax? Se ou drwa sa, ou kapav, vedir, pourswiv enn dimoun ki li pe anbet ou, li pe vann bann prodwi ki pa, vedir, ki pa sipoze vande. Alor sa, li ofisiel ke dan kourbani, nou bizin minimem enn bef ki ena 2 an a monte. Alor, se enn drwa ou pe aste avek ou larzan, li pa gagn drwa inpoz lor ou pou pran sa ki li, li anvi. Ou ena enn drwa pou verifie ledan, vedir bann bef. Alor donk, kouma fer sa? Li tre sinp sa. Savedir ou amenn enn dimoun ki kone, e laba, fer bef la pas dan enn koulwar, lerla kapav get so ledan. Parski li, li bizin klian. Si ou les li dikte ou, parski li, li vander li. Laplipar bann ki vann bef, zot pena din. Zot problem se larzan. Nou pa pe dir tou, nou pe dir laplipar bann ki vann bef pena din, zot problem se larzan. Alor, be ki ou atann avek enn dimoun ki so problem larzan? Pou li, vedir, bef la, li ena 2 an, li ena 1 an, li ena 6 mwa, pou li pa enn problem pou li. So lobzektif se li anrisi lor ou latet. Alor, ou se ou devwar sa, pou rod enn dimoun exper pou fer get so ledan. Me si ou pa finn fer sa, ou finn pran bef, e bef la ena mwins ki 2 an, setadir kourbani pa pou konte, e si ou finn fer, ou finn reyni enn group dimoun pou pran par ladan, ou bizin rann zot zot larzan. Kestion swivan. Mo mama, papa ek mwa ti al fer Hajj 2007. Hajj la ti mo paran so 10em Hajj, e pou mwa mo premie Hajj. E mo ti deza fini vinn baligh. Le 10em Dhul Hijja, mo ti gagn difikilte pou fer tawaf ifada. Ti ena enn gro lafoul, e enn moman nou inn koumans kwinse, toufe dan lafoul. Nou inn gagn per e nou finn aret nou tawaf apre le trwa tour. Nou finn retourn Mina e nou finn akonplir bann lezot rit. Le 11 Dhul Hijja, nou finn retourn a Makka. Le 11 Dhul Hijja, nou finn retourn a Makka e nou finn fer kat letour tawaf e Safa Marwa. Eski li permisib pou sa ki nou finn fer? Si li pa ti permisib, eski ki nou kapav fer, ki nou kapav fer kiksoz aster pou koriz sa mankman la? Si pa kapav koriz sa mankman la, eski nou hajj li invalid? Eski mo bizin refer mo hajj ki faraz lor mwa? Alor, tawaf, nou kapav interonp tawaf pou kelke minit. Par exanp, mo lor sinkiem tour oubien katriem tour, ikamat pe done, mo arete, mo fer namaz, apre mo kontigne. Oubien mo lor sinkiem tour, mo wazou inn kase, mo al fer wazou, mo kontigne. Sa pena okenn problem. Parski kondision tawaf ena muwala. Muwala se kwa? Nou bizin pa dekonekte bann tour la dan enn fason exazere. Mo'nn fer de tour, mo'nn repoz enn 5, 10 minit, mo'nn refer enn tour, sa pena okenn problem. Me sa ki ou finn fer, ou finn fer trwa tour oubien kat tour, apre ou'nn ale, lelandime ou'nn vini, sa tawaf la, li nil, li void, li pa konte sa tawaf la. Sa kat tour apre ki ou finn fer la, li pa konte, savedir ou ti bizin rekomans tawaf la. Ou ti bizin rekomans sa tawaf la. Alor donk, tawaf ifada, se enn pilie de hajj. Si ou pa finn fer li, ou hajj pa konte. Alor, ou hajj la pa'nn konte pou ou, ni pou ou paran, me ou paran deza fer hajj, 10 hajj, me ou sa hajj la, li pa konte pou ou. Me selman la, ou bizin pey enn dam. Ou bizin koup enn zanimo pou, kom expiasion, ki ou finn rat sa kiksoz la, apel sa al-mihsar. Alor donk, ou bizin pey enn dam, enn bouk, koup li, ikonpri ou paran, bizin fer sa. Lerla, kan lokazion porte, ou bizin refer sa hajj la. Ou bizin refer sa hajj la, li enn det lor ou latet. Si ou ena mwayin, si ou pena mwayin, pena okenn problem, me lopinion pli otantik, se ke, di moman ki ou gagn mwayin, ou bizin refer sa hajj la. Kestion swivant. Salam aleykoum, eski gagn drwa partisip dan bann tournwa football ou plito foot five, kot sak lekip met 1000 roupi a 2500 roupi pou partisip ladan, e seki gagne, gagn 50 000 roupi oubien 100 000 roupi? Eski bann zenn, eklersi bann zenn inpe lor la. Sa, li totalman haram, parski sa mem ki apel lotri, sa mem ki apel gamble. Sa, sa apel sa jeu de hasard. Ou pe expoz enn larzan pou gagn anplis. E kan ou pe expoz sa larzan la, ou riske perdi li. Sa se gambling. Li haram, pa gagn drwa fer sa, me malerezman, ena boukou bann masjid, bann sosiete islamik ki par mank de konesans, e par mank de konesans oubien par neglizans, parski zot pa kontan demann kestion, poz kestion bann ki ena konesans, alor zot pratik sa bann kiksoz la ki totalman haram. Nou gagn drwa, mwa, si mo pe organiz enn tournwa football, mwa, mo enn masjid, mo gagn drwa met enn pri 100 000 roupi selwi ki gagne. Me selman, an kontreparti, pena personn ki sipoze kontribie. Pena okenn kontribision, se mo tousel ki bizin prezant sa pri la. Me dan sa fason ki ou'nn dir la, li totalman haram, se gambling. Kestion swivant. Salam aleykoum, eski forex, bitcoin, trade permisib an islam? Alor, diverzans bann oulama, valer di zour, li enn tranzaksion doute. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "ومن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه." "ومن اتقى الشبهات", alor donk, selwi ki evit bann kiksoz ki doute, doute vedir anbigu, pa ankor kapav deside, oubien ou pa pe kone, oubien bann oulama pa ankor fixe, zot ankor diverze lor, vedir, lor evantialite, eski bitcoin li halal oubien li haram, vedir ena tro boukou deba lor la, alor li dan kategori doute ziska ler, alor dan sa bann kontex la, bizin evit sa bitcoin la. "ومن اتقى الشبهات", Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki res lwin avek bann kiksoz doute, "فقد استبرأ لدينه وعرضه", alor li finn protez so din e so loner. Kestion swivant. Salam aleykoum, pou bann ki pran par kourbani a lexteryer, eski bann la osi bizin koup zong e seve, et cetera, vi ki ena bann dimoun ki pa kone kan kourbani? Jazakallahu khairan. Alor, koup zong, seve, normalman, kouma Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa, rahmatullahi alayh, alor pou zot, li pa obligatwar. Dayer, Imam Abu Hanifa dir li pena nanye de obligatwar, pa obligatwar, pena nanye, vedir islamik. Koup seve, tay seve oubien pa taye, li pena nanye, vedir, ki atase avek kourbani. Imam Malik, Imam Shafi'i dir, gagn drwa, meyer evite. Imam Ahmad dir obligatwar respekte sa. Me lopinion pli otantik, se ke li sunna pou pa tay zong, tay moustas. Li sunna. Savedir, si enn dimoun ena kapav fer li, bizin fer li. Nou pa gagn drwa, vedir, ena neglizans lor la. Me, par exanp, ou pe fer kourbani andeor, ou kapav, vedir, pou bann sertenn zour, ou pa fer li. Ou evite tay ou zong, ou evite anlev bann seve lor lekor, ziska le 10 kourbani, le 10em Zulhijja. Si bannla, dan zot pei, zot finn fer kourbani le landime, ou pena okenn problem. Me omwin ziska 10em Zulhijja, ou obzerv sa sunna la. Kestion swivant. Salam aleykoum, mo garson ena 7 an, sak mwa mo donn li enn ti larzan pou ramase, inklir de so larzan ki li gagne pou so laniverser, kado, Eid, azordi li ena larzan pou kapav pran enn par kourbani. Eski li posib? De lapar de nou frer Zwazo Aprivaze. Alor, frer, si ou zanfan sou ou responsabilite, antan ki papa, ou par li sifi pou madam, pou zanfan. Si li sou responsabilite, li pa bizin pran so par kourbani, se ou par kourbani sifi pou sa zanfan la, pou sa madam la. Par sela, nou dir zot, wassalamu aleykoum wa rahmatullahi wa barakatuh.